Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, CCITL, prepara hela planu tinan oin sei hasa'e produsaun rai-laran. Prezidente CCITL, Jorge Serrano, hato'o informasaun ne'e hafoin hala'o enkontru ho liña ministeriál sira, segunda-feira ne'e. Serrano afirma, CCITL prepara hela planu atu halo investimentu no hasa'e produsaun rai-laran. No daudaun ne'e CCITL akompaña hela situasaun ne'ebé akontese to'o fulan Dezembru tinan ne'e. Prepara planu sei oin ne'ebé atu halo investimentu no hasa'e produsaun rai-laran. Mas ita-boot sira akompaña. Tan ne'e ami mós hato'o Sua Exelénsia Primeiru-Ministru katak sei iha planu sira hanesan ne'e, atu hanoin ba tinan oin ita bele hadi'a ona produsaun rai-laran. Maibé agora ita haree ba situasaun reál ne'ebé katak akontese ne'e to'o loron boot, to'o Dezembru, mós bele mós mai karik iha Janeiru, Fevereiru, to'o tinan oin, to'o Maiu, Juñu. Maibé ida-ne'e ita planu sira katak atua agora, no mós preparasaun ba futuru para atu bele normaliza presu rai-laran. No partisipa iha enkontru ne'e mak Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, Ministru Komérsiu no Indústria, Ministra Finansas, Alfándega, inklui Prezidente CCITL. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.